السلام عليكم. من بعد ما وجدنا الخبز ديالنا غادي ندوزو للمرحله تاع نعمروهم بالدجاج بالحوت ان شاء الله. غنخليكم مع الطريقه ان شاء الله. Après avoir préparé le pain maison, on prépare donc le poulet et le poisson. Donc le poulet pour faire les longs chicken et le poisson pour faire les longs fish. Donc là pour le poulet, j'ai découpé les escalopes de poulet. J'ai ajouté le curry, un peu de sel et le blanc de poulet et le blanc d'œuf, pardon. Bien mélanger et mettre au frais quelques minutes. كما راكم تشوفوا الدجاج ديالي صاوبت الدجاج باش ندير لي تشيكن. دونك درت شويه الكوري، درت شويه الملح ودرت الابيض نتاع البيض وخلطتهم ودرتهم في الثلاجه واحد 10 دقائق هكا. ومن بعد ما خرجتهم غادي نوجد لا شابلور كما راكم تشوفوا في واحد هكا في واحد الطبسي، وغادي ندوز داك الدجاج ديالي في لا شابلور قبل ما نقليه. Au bout de 10 minutes, je ressors mon poulet et je le passe à la chapelure. Des tranches de poulet comme ça pour faire les chicken. Bien les enrouler dans la chapelure. Et après, on passe à la cuisson. ندردهم مزيان في ديك لا شابلور وغادي نحطهم على الطرف تنكملهم كاملين، وعاد غادي نبدي نقليهم ان شاء الله. يعني خص داك الشيء يدخل معاهم، ديك لا شابلور تدخل معاهم مزيان مع يعني كاع الطرايف خصكم تفوتوا فيهم ديك لا شابلور. Il faut terminer nos morceaux de poulet. Voilà, on obtient donc ces beaux morceaux. Et puis on passe à la cuisson. J'ai préchauffé de l'huile et là je vais frire mes blancs de poulet. Bien surveiller la cuisson. هنا من بعد ما درت لهم ديك لا شابلور سخنت الزيت ديالي وغادي نبقى نخليهم يتقلاو مزيان ونحضيهم. يعني خصكم حتى يتحمروا مزيان بالتحت وعاد تقلبوهم. Donc vous surveillez bien la cuisson des deux côtés, il faut que ce soit doré. Et puis on prépare un papier absorbant pour les mettre directement dessus, ou un papier cuisson. Donc là, après la cuisson, on les met directement sur un papier absorbant, un papier cuisson. Donc vous voyez la dorure, bien les surveiller et les laisser comme ça. Il faudrait obtenir une belle couleur. Voilà, nos poulets sont prêts et on va faire la même chose pour le poisson. Donc le poisson, c'est celui d'Aldi, donc le poisson pané comme ça au fromage pour faire les longs fiches. هنا من بعد ما طيبت الدجاج ديالي حمرته مزيان جبت هاد الحوت اللي كنشريه بألدي وغادي حتى هو نقليه مزيان ونحطو على طرف وغادي نبدي نعمرهم. Donc voilà, le pain est prêt. Donc je vous ai donné la recette. Et le poulet et le poisson prêt également. Et nous allons commencer à garnir nos petits pains. Donc il vous faut de la salade, la tomate, des sauces, donc sauce burger, fromage cheddar, le ketchup pour les enfants. Bon, ça c'est les enfants qui aiment le ketchup. Et la sauce tartare pour ceux qui aiment. Donc je vais en faire au poulet et d'autres au poisson. Donc après il y a moi j'ai varié parce que je sais que mes enfants n'aiment pas, il y en a qui aiment pas la salade, d'autres pas de tomates. Vous comprenez, c'est un peu difficile quand on a des enfants comme ça qui veulent pas de tomates, de salade. Donc parfois ils veulent juste la sauce et le poisson. Donc on essaie de faire le mieux
Donc nous commençons à la barakatillah. Donc bien ouvrir vos longues vos pains pour faire voyez-vous de l'intérieur, c'est vraiment ce pain est vraiment brioché, magnifique. Vous allez voir, il est magnifique, il est super bon. Alors on commence par mettre de la sauce burger. Donc la sauce, vous mettez soit la sauce tartare. Bon, après les sauces c'est au choix, hein. C'est pas forcément les mêmes sauces pour tout le monde. Donc je vais faire quelques feuilles de salade comme ceci. Le poulet et ensuite la tomate, le fromage. Donc après chacun va choisir ce qu'il aime. Essayez de préparer ça avec vos enfants un samedi, un week-end, enfin samedi ou dimanche. Ça fait c'est vraiment très convivial avec les enfants, c'est vraiment superbe. Chacun prépare ce qu'il veut. Un petit restaurant, un petit quick à la maison. Ça fait plaisir de se retrouver avec nos enfants, parler, discuter. Donc voilà, j'ai préparé tomates, salade, fromage, poulet pour mon mari. Donc mon mari, ça va, il aime tout ce qui est tomates, salade et tout. Et puis mes enfants, les grands, ils m'ont dit pas de tomates, juste salade. Les petits, alors là, ils veulent ni salade ni tomates. Seulement le fromage et le poulet. Voilà. Et on continue avec le poisson. Donc j'en ai fait des petits spécialement pour les enfants. Je les ai pas fait larges, pas très très grands, pour les enfants qui puissent bien manger. Vous voyez, je voulais vous montrer de l'intérieur. C'est vraiment... N'hésitez pas à refaire cette recette. Elle est vraiment réussite. Donc moi j'ai l'habitude de le faire, hein, comme je vous ai dit en première partie. Pendant les ramadans, on en fait beaucoup ce genre de repas. Et puis avec les enfants de temps en temps, hein, surtout cette période de confinement, je préfère leur faire à la maison qu'ils sortent. Donc il y a le drive, mais bon, je préfère qu'ils mangent à la maison. Essayez de faire un resto avec vos enfants à la maison. C'est agréable. هنا جبت الخبز حمرت فيه سلاطة، درت فيه طماطم، درت الفرماج ودرو الحوت او الدجاج كيما بغيتو. المهم كما راكم تشوفوا غتشوفوا مره غندير الطماطم مره ما نديرش، غندير غير سلاطه خطر ندير سلاطه. هذاك الشيء على لا كوموند نتاع ولادي. كاينين اللي يبغيو ما يبغوش الطماطم وكاينين اللي ما يبغوش السلاطه. دونك هادو اللي كتشوفوا فيهم الطماطم ولا سلاد سي ليا وللزوج ديالي، هما ما ياكلوا لا الطماطم، يبغوا غير الدجاج، داك الدجاج مع لا صوص سي تو. ايوا كنسلكم معاهم. المهم كنديروا واحد الجو عائلي. ولا كما راكم تشوفوا كيجي غزال ويجي المذاق ديالو روعه. نتمنى حتى نتوما تجربوها مع ولادكم، ديروها هكا في السبت ولا الحد، تصاوبوا داكشي الماكد، ديروا شي حاجه يعني واحد الجو نتاع لي ريستورون في المنزل، كيضحكوا كل واحد شنو يبغي ياكل. وفوالا كندوزو هكا وقت زوين معاهم. ونتمنى حتى نتوما تجربوها مع وليداتكم هاد لا غوسيت وهاد الاكله، واكيد غادي تعجبهم. كاع الدراري كيعجبهم، يعني يعجبهم هاد الماكله نتاع الماكدو والكويك.
وبهذه الطريقه في المنزل، يعني طريقه بروبر، عارفين شنو تاكلو، عارفين بلا داك اللحم حلال، عارفين الخبز شنو فيه، ماشي حاجه اللي نقيه اللي عارفين شنو فيها تاكلوها ومرتاحين، يعني فريمون مرتاحين عارفين شنو فيها. نتاع الماكدو داك الكويك بون سي فري كو بنان، ولكن ما نعرفوش يعني شنو فيهم. انا كنديهم هكا لو كويك دي طون زون طون ولا الماكدو، سي فري زام بيان يمشيو ياكلو يخرجوا يلعبوا في دوك لي جو تو، مي بون ابري اون سي با اكزاكتومون شنو فيه. داكشي اللي دي طون زون طون سي فري كي نخرجوهم وتاني كنعاود هكا مره نتجمعوا في الدار ونصاوبوا في الدار، نديروا واحد الجو هكا مع وليداتكم، فوتوا معاهم وقت، تكلموا معاهم، جمعوا معاهم، سولوهم على قرايتهم، كيفاش فات النهار ديالهم، اما هكا دوزوا الوقت. بالاحسن دوزوا الوقت مع وليداتكم وما تخليوهمش على برا يخرجوا مع يما كيقول الاصحاب. داكشي راه بالاحسن يبقاو في المنزل وعلى عينيكم، يعني ما تخليوهمش يخرجوا. وراه التربيه كتبدي من الصغر، ماشي حتى يكبروا وما تقدروا لهمش. فريمون نصيحه، تجاهدوا على وليداتكم، ما تخليوهمش يخرجوا، عاونوهم في القرايه ديالهم، عاونوهم في كل شيء، عطيوهم داك الشيء اللي باغيين يتفرجوا، او تشرو لهم دوك اللعب بلاي داك الشيء، ولكن ما تخليوهمش داك الخريج نتاع برا كيجيب غير الهليكه. بالاحسن يجلسوا في الدار، وإلا بغاو يخرجوا خرجوا معاهم نتوما، خرجوهم ساريوهم، ماشي يعني قلت لكم جلسوا في الدار وسدوا عليهم، خرجوهم يروحوا للريستورون، تمشيو للسينما، تمشيو للمغازا، تمشيو بارتو، مي بالاحسن معاكم، ما تخليوهمش يمشيو بوحديتهم ولا مع صاحبتي ولا صاحبي ولا هادي ولا هادي. ما غاديش يعني غادي يجي الوقت اللي غادي تصعب عليكم كي يكبروا. نتمنى هذه بين قوسين فوالا كما راكم تشوفوا الماكله ديالي واجده صافي، كنت وجدت لهم كل شيء وعجبوهم في الحقيقه، جاو بنان بزاف والله الا جاو بنان، وغير فوتنا وقت زوينه وعجبتهم. الزوج ديالي عجبو بزاف، قال لي هادشي خطير، قلت له باوي هادشي نتاع الماكدو في المنزل. المهم نتمنى حتى نتوما هاد لا فيديو تعجبكم، ولا عجبتكم نديروا لي بارطاج نتاع الخبز ونتاع لا غارنيتور. والسلام عليكم.